we're coming to the second sauce Yes ใช่ไหมคะ Chef what do you need for your bechamel sauce Bechamel sauce we need some milk okay flour double zero okay and we have some extra virgin oil extra virgin oil yes salt normally people they use nutmeg but not too much I like it with the nutmeg is coming more professional nutmeg okay. we are working we still doing on the home style like my mom do it this is why I think we use extra virgin oil yeah that's my questions because normally I do it with butter I know many people that like butter but I think also extra virgin we use butter for give more flavor on the bechamel but even extra virgin oil can give flavor on the bechamel โอเคอันนี้เป็นเรื่องแปลกค่ะเพื่อนๆแล้วก็ทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่คือปกติเนี่ยถ้าใครทำผ่านการทำ bechamel sauce มันเนี่ยจะรู้ว่าต้องใช้เนยลี่เองก็เคยใช้เนยแต่อันนี้เป็น secret ของทางคุณ Fabio ว่าใช้ extra olive ได้ It's not about secret is coming out in the last 50 years that everything changed in the world my mom before she never used butter most we use the fat or the pork oh okay why we have a home we have a pigs and we use the fat to cooking oh meaning talking about 50 60 years ago after slowly it's come out the butter it's come out now the extra virgin why extra virgin is the most healthy interesting ค่ะ yeah true mostly it's about flavors but extra virgin oil if you buy from Sicily if you buy from the Tuscany or they have different flavors more stronger more light but they can give a little bit more adjusting on the in the bechamel I like it แหมมันมาทางลี่จริงๆค่ะโฮมคุกกิ้งต้องเป็นอะไรที่ง่ายเฮลตี้ด้วยนะคะตอนนี้เราได้เบชเมลแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้บัตเตอร์ ใช่ very good for health no also you don't want to go home and you have a dinner and it's like Himleo or it's like I need to drink water why maybe the dinner was too heavy okay the bechamel is with the extra virgin oil is coming more light okay and now with all this ingredient let's go to the cooking step งั้นตอนนี้เราไปดูวิธีการทำเบชเมลซอสของคุณ Fabio ดีกว่าค่ะ maybe before we put in the milk to boil it but we need to mix the flour okay you want a bigger bowl then we have the flour here like this okay this is not a big deal okay and we use like the extra virgin oil okay and we use thank you and we use just and we waiting the this is the most faster way okay and we use I can use the fingers also but better not now and we well, use actually that's home cooking อันนี้แปลกมากค่ะดูง่ายด้วยคุณเชฟใส่แป้งลงไปก่อนนะคะแล้วก็ออลิฟออยล์ตาม after we make boil it we go to boil it the milk and we see what's going on okay I will show you how it's coming thicker, more lighter, more thicker. Depend how you like it. If you need to, you have a lasagna need the bechamel to be more thick. But if you like to make like a cream sauce, the bechamel is supposed to be more light. Oh, okay. เชฟบอกว่าถ้าจะให้มันถ้ามันเข้มข้นไงเดี๋ยวไปเติมกันในเตาได้แต่ถ้าเข้มเนี่ยส่วนใหญ่ไว้กับทำลาซานญ่าถ้าจะสำหรับครีมซอสที่ใส่ในเส้นพาสต้าก็จะ lighter and also like this if you can see it can more easily if you see you want to make bechamel for lasagna and it's not enough thick it's easy to adjust with more flour and extra virgin and adjust to the milk โอเคก็อย่างที่ลี่บอกคือทำไปถ้ามันไม่พอก็เติมได้แต่อย่าให้มันล้นอย่าให้มันโอเวอร์แล้วเดี๋ยวมันจะเข้มไปใช่ไหมคะโอเคข้นไปค่ะโอเค now เราไปตอนนี้เรากลับไปที่หม้อดีกว่านะคะเพื่อจะไปดูโอเคค่ะ let's do it โอเค some milk โอเคเบชเมลซอสนะคะเอาเตาไฟอยู่ที่ this is 1 liter milk โอเคนม1 ลิตรนะคะแล้วก็ไฟก็อยู่ที่ประมาณ8นะคะในขณะที่อีกหม้อนึงเชฟเขาต้มน้ำร้อนอยู่แล้วก็เกลือนะคะเกลือเมื่อกี้เราตีที่เชฟตีเอาไว้เป็นออลิฟออยล์กับแป้งนะคะโอเค This is why we wait a little bit now the milk need to be boiled โอเคต้องให้นมเดือดก่อนนะคะสีอันนี้แอบสวยมากเลยนี่ว่า It's good to we can show that วันนี้เราได้เห็น3ซอสของเชฟเลยนะคะโตมาโต้
กำลังจะมี bechamel sauce We can say pomodoro pomodoro with 3 different tomatoes. โอเค That most together they give good flavors on the sauce. โอเค And now we are going to do the bechamel. Okay, so this is actually not a tomato sauce. We call pomodoro. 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 But in English we say tomato sauce, Okay, as okay. everybody knows. Okay. But Now, if you go to Italy, you just say I want spaghetti with pomodoro. okay, pomodoro. Okay. People say pomodoro. Pomodoro. Okay. Whatever. Okay, that's Italian for me for day. Pomodoro. Pomodoro. Okay. And just always watching the milk when the milk is go so fast. Okay. In the meantime, we are preparing the water for the Okay. pasta, to cook the pasta. อันนี้เรากำลังจะ We put in some salt. ค่ะลวกพาสต้ากันค่ะ ซอสลงไปในน้ำเดือดนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เชฟบอกว่าให้ระวังให้คอยดูนมไว้เพราะมันจะเดือดเร็วมาก It's just like to make boil it. Because bechamel is supposed to be something very fast. Tomato, you need the time to get all the flavors, everything. But the bechamel is just milk and the flour and the oil. And it's very easy to make it. Okay. There's no need to have, always say, long time cooking. Okay. If in the next steps, maybe if we do some like lobster sauce, or lobster bisque, or truffle sauce, if we understand that yes, it's a cream soup, but you need to have 2 or 3 hours. Okay. Why the flavors need to go together. Oh, okay. But bechamel is very easy. You see already start to warm up. Okay. We boil it. จะเห็นว่ามันเริ่มมีบับเบิ้ลมีฟองขึ้นแบบร้อนความร้อนกำลังมานะคะ Sorry. They Need to the milk you need to boil it. Okay. And when it's boiled, it's coming thicker, it's coming more or thicker or more light. Now we can see. โอเค เดี๋ยวต้องรอให้นมเดือดจริงๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเชฟบอกว่าเข้ามาดูทีว่าไอ้ที่เราตีกันมาเมื่อกี้คือแป้งกับตัวออลิฟออยล์เนี่ย extra virgin olive oil เนี่ยจะเข้มข้นพอไหม ถ้าไม่พอแล้วค่อยเติม Sometimes you look at the milk. You look on the other side. When you come back, the milk is อ๋อ already อ๋อ out. อ๋อเชฟบอกว่าต้องรอนิดนึงถ้าบางทีนมแค่เผลอแป๊บเดียวก็ล้นหม้อแล้วนะคะเนี่ยได้เห็นแล้วว่ามันถ้าในกล้องจะเห็นว่าเริ่มมีฟองๆมาแล้วเดี๋ยวต้องระวังมากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟูมากนอกเชฟบอก Now we added ทีนี้เราก็เริ่มคนนมนะคะ แล้วก็เทตัวส่วนผสมของ extra olive just put a little bit. Oil. See what's going on. Okay. How thick they are. โอเคค่อยๆเติมทีละนิดนะคะเชฟบอกแล้วดูว่าซอสจะเข้มข้นขนาดไหนอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะอย่างที่บอกว่าใส่ทีละนิดกว่าถ้ามากเกินไปแล้วมันจะไม่ไหวนะคะแก้ไม่ได้ว้าว It just get thicker. โอเคจะเห็นเลยค่ะว่าไอ้ในตัวที่เราทีลงไปนมเขาจะเริ่มข้นขึ้นนะคะนี่เพิ่งใส่หมดใส่ทีละนิดพอแล้วก็คนต่อเวลาใช่ไหมยูสเตอร์ออกไปใช่ก็กะได้เนียนจริงๆแต่นี่เลือกกะไม่ถูกนิดเดียวเองค่ะเนี่ยมันเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเชฟเบาไฟลงมาใช่ไหมคะเหลือที่8โอเคว้าว You see, it's getting ใช่ thicker. โอเคเราเริ่มข้นขึ้นเรียกว่าง่ายจริงๆง่ายกว่าตอนที่ใช้เนยทำด้วยซ้ำเพราะเนยนี่กะยากมากเลยบางทีก็ทูบิชแบบบิ๊กเกินไปทูหนักแน่นอะไรคะข้นไป See now it's getting thicker. มันข้นขึ้น See เรื่อยๆ now, เลย you ค่ะ see, when it's boiled, you can take ค่ะ it out. ค่ะโอเคมันข้นขึ้นเรื่อยๆใช่บอกว่าถ้ามันเดือดแล้วให้เอาออกจากเตาเลยนะคะว้าว No, นี่ it's อู้ okay. บับเบิ้ลโอเค No, it's okay. โอเคเอาออกได้ละค่ะ put the pomodoro back Yeah. โอเค We can put in the bechamel, yeah. ว้าว nice มีไอ้นั่นเหรอเชฟมีติ้วๆนิดนึงโอเค Now we're going to make the tomato sauce, โอเค and we have the bechamel sauce yeah. เหมือนเป็นเนยเหมือนกัน Now this. เห็นไหม Flavor is more about โอเคใส่เกลือไปนิดนึง
ชิมเสมอนะคะ โอเค อย่างที่พี่บอกโอเค ตอนนี้เราได้2ซอสแล้วนะคะ We have, อันนี้จานต่อไปจะเป็นพริกซอสอะคะเชฟ yes, we're going to make Okay. some pig sauce. ใช้จานเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มซอสมะเขือเทศนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ We have some pink sauce, yeah. We just creamy Pink sauce. sauce. Yeah, the pink. Okay. เอาเบจิเนอร์ซอสใส่นะคะ Yeah. And we are going to mix a little bit. You see, it's coming more pink sauce. โอเค จริงๆ แล้วพิงซอสของเชฟฟาบิโอเป็นซอสที่ชอบที่สุดค่ะ And we have some. We go add to add some more. pasta here โอเค before the pasta go out Uh-huh. of al dente. อ่าฮะ And if you have some, จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับอันใหม่จริง เพราะถ้าเป็นรีดปกตินะคะรี we ดจะ drain can ไอ้ use ตัว also some little bit of Oh, water. okay, Okay, okay. the pasta. ปกติ I normally drain that pasta you know No, Now yes, the you can just keep put- you can keep like letting work with the อ่า together อ่า and ปกติแล้วเนี่ยลี่อ่ะจะเอาไปจัดการในกระชอนก่อน Yeah. แล้วค่อยเอามาผัด letting work together. Like งั้นเดี๋ยวเอา give you the plate for the yes, it's white plate. You see. yeah. Now you know how to use the plate. Pink sauce, something pink. Okay. Most I know, many people they ask me always pink sauce. Because But the pink sauce is superb Yeah. You see, I have more creamy. It's more creamy together, and you have. wow Yeah, they use. You can keep like 2 or 3 minutes together. I And will you see, the pasta already attached to the sauce. ค่ะโอเค Okay. I will you need to show me the place where I can get the tong Yeah. I love this tong Yeah. it's magical when you Yeah. plating Yeah. This is some place. I will tell you later. And we are. You see, it's Wow. like it's just different way to serve the pasta, you know. And it's like, wow a lot easier than the Yeah. big fork and we still have the Parmesan cheese. Parmesan Parmigiano. here Some Parmigiano. okay And I think for the pink sauce maybe is enough. No basil maybe. Okay. ค่ะ This is okay. This is another pasta. แล้วเราก็ได้พริกซอสที่ชอบใหม่จานนึงแล้วค่ะน่าทานไหมคะอื้อ With the right plate also. Okay, good.